wandru, hazi sanction za kimdji. Ikao zo katsi sawa ne mahakama, sha iyo ketsurizia. Kaitsurizia ritsikentsi kimdji, rahukumu she itrendwa kimdji, katsu kwa mhitswa, sha ngapvo ze hadhari za kimdji kao ndo zirenga, préfet tsonge yapvo, umbi kao, ratasira djongera masihu, si henda hemi numi na itsuwa, wonga mzambo ushahidi wa, e amani inu. Riroha hata hende harumwa zo nitso ya hahe mbude, tsuwa, monsieur le préfet. No bora ritsonga taratibu yahe amani inu, wandru wapvire uvubo wana watiti masihu, rende hata wakati rihantsi mamilisi wahatru wado contrôler midji iyo, hauka re ke gendarmerie ne polisi, hapvo ze moyens zilo limité, kwatsu shinda wa couvre ne babuko loku. Préfet tsuwa. Yo ne mana ikao, rikandza ri, nde taratibu tsena, ye mila na ntsi ya kihatru tsena, ri tsena ri consolider, ritsanganyihe. Ye Mitsamihuli, ne Mbude, na ritsanganyihe kimila na ntsi, rido hukumu zitrendwa zinu, hauka ngapvo zitrendwa ikao rido zihukumu, ntsi za kisharia, ziziye maudu wasatsi zifanye. Apvo nge naredjeze autorité villageoise kamwe wapvendze. Ze mairie, na ritsanganyihe ndasi nawo, wakubali uka kweli pvanu, ngwao harumwa mkontsi tsena, wa mila na ntsi, wa intégrer l'autorité villageoise, oharumwa ze commune, yapvo eka ri intégrer, ngaritwalao pvadzima, ustaarabu ritsanganyiha, ngamfikiri ukaya pvanu kama lazima mshida rwanenizo. Wassalamu alaikum, sha mtsuko tsano ni sembari, ye namna ikao ndeza nguo zanga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Madame la gouverneur, pamoja no watukufu, ni wadju, na hindi samihu libangi wanu. He fursa raiparisa ya alikana no kaya nyi watukufu ngamdjao harumwa wakati unu. Na pvo yakaya, emna mwana wa mdzadze hahe halaba Mbadjani, walo mdjini Ralaya. Enge watru rikao andali washe marahaba, osoni mwa Mwenyezi Mungu, e action heli yadjiri, ne tayi mwana yare ngo Mbadjani yadja hunu, ne zadjiri, ya hukaya, ndizo Mwenyezi Mungu andzao. Hauka fundi wangu fundi Mohamed Said akarongoa pvanu. Kadjatsanganya ne Mbwadju na Mbadjani harumwa wakati. Ika wadjibu wangu ndjuhe ndrongo, he fursa iyo. Na hauka emidji miyo mili ne Ngazidja ne Komori. Na ne Maisilamu. Haina pvanu pvalo mndru Isilamu. Nangu tabiho. Haina mndru yaona le foto lahe mna mwana woyi. Hauka nukutwa nne, zinu nukutwa nne. Nde mwana hotsorengwa rangu kudjau. Na déplaciwa pvanu yaka. Nde mwana hwenda yafanywa itrendwa, izo mbili. Nde mwana hotsoenda yadzihwa, izo ndraru. Ndo mwezi wa mtukufu wa Ramadhani. Izo nukutwa nne, bokora haka zidjadjiri. Zaenga wandru wo, wana, nga wandru wo, wandru washe, nga wandru, warudi wele nga wende wefungwa, wende neba. Ike karidungu heli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ولكم في القصاص حياة. ولكم في القصاص حياة. Mana zinu zidjiriyo, samahani ye daula, mana zinu zidjiriyo, na pvoka zi article ngizo zindji. Halafu baada ngizo zindji, wanadamu ngono kekola, afungwa, ardenda, afungulwa. Lazima mndru arudi afanye. Na wenu kutwa iyo. Hepvo kwe délégation ngero hawo yendo ha juge, yendo ha procureur, ha? Lazima, ye mndru ola djambe uka wewe wamba ntsina hudja tsani. Karitsu angalia ye réseau iyo, ukaya, tsi haki, tsi haki, tsi haki. Nge, dalisa omsiba sontsi pia, madeheli madame la gouverneur wazamba, uka nketsi ya mndru fulani, wa mndru fulani. Sha nde she isiwa shahatru, nde daula yahatru, ngasi harumwa msiba unu, ba kapvatsi mwanadamu ntsu tabiha. Ngera rangu unu dhwamana zinu mwafanya zinu, unu dhwamana, Mwenyezi Mungu amnikeni kheri. Mwenyezi Mungu adjalie raisi wahatru, yaundre matso mema, djeheli yalo na matso mema. Mwenyezi Mungu adjalie watolwa hukuma, hama ndeheli mwazamba. Idjo ukaya tartibu ya ukaya zitsidjorendwa tsena. Baba na baha mndru nge harumwa harara. Eze qualité pia, ra mndru mbaye, ra mndru shababi, ra mna mwana, ra hautsudjwa hwenda, ze qualité za kibinadamu pia ngizo harumwa harara. Wa mndru mshe, wa mndru nguwo, ani, twabiya pvoko entsi wiyo nge paro na aibu. Entsi wiyo nge paro na aibu. Nge, mkazi yapvo. Na huweshelea marahaba, huweshelea raisi wahe daula marahaba, baya ngeno mhima unu, ngeno msiba unu. Ngeno msiba unu, tsena ngeno ondro. Nge Mnyezi Mungu djaliya runde tartibu, pvamwedja ne daula. Ba lazima ritsodo saidiana sontsi pia, wadjele wabuhe tartibu. Hata wandru wafanya ze ndrongoo zinu, waripatsa aibu, harimwa ye daula yahatru. Mnyezi Mungu nadjaliye, insha Allah Taala, yedjo fanya ezo nadjo hamba Mnyezi Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baba President, nikuifatie basi wakati mdziro, wakati wa tongo na يعني القبول وقضاء كل سؤل، مأمول الصلاة شمل ظاهر وباطن، تيسير كل عسير. نسأل الله العافية إلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. Waangalizi watukufu wa matangazo ya shisiwa sha Ngazidja, wala rakadjihundra, waridjihundrao harumwa omdji mtukufu wa Mbwadju, mahala ikao mdzadze, mlezi, mdzadze wa irumbi, mheshimiwa dhwamana wa shisiwa sha Ngazidja, akahudja yahanyise omswiba, yahanyise litranga pvamwedja no mdji mtukufu wa Mbwadju, nane Ngazidja kamili. Holiho ndo mndru lahitswa wahe mna mwana hatru, Mwenyezi Mungu humrehemu, mna mwana ikao kamdjuwa hafaina, ikao hakana maha mitsanu, yahelele mafudjari, ikao baanda wamhabisa mahala yakaya, sha haridise na wamlizi wa mndru lahitswa. Raba Mwenyezi Mungu ikao na zambao nga harumwa ze mbepvo zahe emazahidi ikao ngudjoka ndo mwana udjopva harwa Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa wana watiti ikao wahatsizo ahadi ya ukaya ngwadjopva harwa Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Baanda rafanya eziara zinu, gouverneur, mdzadze mlezi, mdzadze wa irumbi ikao ngaridjoko wana wahe Ngazidja kamili, ndo wana hahe, ngaridjokaya hazaya halele, hahimi haurekebesha emalezi yaho wana wa Ngazidja, hahimi hautia nuru owana wa Ngazidja, hahimi yaonese ukaya mwana tsi wa mdzima. Miongoni mwa mahala ikao, letsozi ikao la mndru hasibabu ndo mndru lahitswa ha na mwana wa ifaina. Ngaromba Mwenyezi Mungu yamhimilie, yamnike ze nvuu, yamnike biswara, yamnike ne tartibu, ya ukaya unyifanya shitrendwa shinu pvao, Mwenyezi Mungu yende na uwanika haina hukuma djoka ndziro, ili itsifanyishihe mndru djina. Mahala ikao walo zambao, ngarendao raone, mahala ikao mna mwana woyi hende na uvuriziwa hamaliga mayini. Omuhimu, huwa Ngazidja ikao ngamrangaliao, huwa Komori ikao ngamrangaliao, ngamwonao ukaya ze fikira ikao muhafidhat wa shisiwa Ngazidja ngasina pvandza la mezi minane pvanu, hazitria ndziani, haupara ema muhakim, haupara ema maire, haupara ema dhwamana wontsi wa daula, ya uka nge ladhimu pvurengwa hatua idjoka ndziro usoni mwa wandru wanu, ngamwona ukaya mdzadze mlezi hakana haki, ngena haki, haukaya ze taratibu kifudjari kadjaziya. Na zinu hazidai, hazishemeza rangu hale, ya uka nge ladhimu esharia sho shipangwa. Baanda halahiki ema muhakim, ma juge, halahiki ma magistrat wontsi, halahiki ema maire, odahoni hahe wa Ngazidja. Ili yadje yaonese danger hawe hatwari ikao ngiyo harumwa lisuala linu, leo wa Ngazidja ngamrambuwao, ya ukaya holiho ndo udzadze, holiho ndo sherumbi, ngena haki ya ukaya leo wa Ngazidja wende uviriliwa ha ndzia kisharia usoni mwa mafudjari yanu. Omuhimu, baanda rizuruo na udja harumwa litranga, harumwa mdji mtukufu wa Mbwadju, ngamdjuwao ya ukaya woyi mwana ikao mbaba nde Mbwadju, Rahim, amba Mwenyezi Mungu yambe swibra hindji, yamnike mwana wahahe wa kweli, Waka mdjo ukaya humpio ngarapvirao, awe mwana wahahe wa kweli ngudjo, insha Allah, yadje yamfayi, yafayi no Wakomori, yafayi ne Maislamu, ngaridjofanya ziara wadjau tsena, ahwenda harumwa omdji mtukufu wa Mbadjani ikao ndo pvala wa mdzadze wahahe, ikao nde haroha le tsozi, nde yakana mezi shenda ya mbani, yapvo ngamdjuwa ukaya she rumbi, no mswiba, nele tanga dziro ikao ngilo na emwana woyi, e mdzadze woyi, yapvo, zo ndrongoo ikao ngolazimu hena mwanadamu yelewe omuhimu wahazo. Omuhimu, ngaridjo henda, ngaronesao yauka ye Komori, ilazimu rais wa daula yaredjee zila fikra za muhafidhat bi gouverneur Farhat Mhudin, yaonesa uka ngilazimu haina sharia sha lazimu shirengewa no shihifadhwi emwana Mngazidja, emwana Mkomori, esharia isho shirengwa. Ngamonao emahala ikao mna mwana hatru, mwana Faina, Mungu yadjo mrehemu, hauka ngatsongoha Mungu yamrehemu, sha ngaridjo uka Mungu asa mrehemu, hauka oyi mwana ikao katsina hata dhambi yalifanya, katsina hata kosa yalifanya, hauka mwana maha mitsanu, yapvo wora hakadaziya ledziwa, yapvo ngodjuo uka yafanye dhambi. Yo ndo mana ikao ngaromba Mwenyezi Mungu ke mwana Faina ngudjo ka mwengoni mwa wana ikao Mtrume swallallahu alaihi wasallam ngudjo wapvahara ha undjia harumwa Jannatul Firdaus nuzula, insha Allah. Hundru hweka una wana hatru hende na uvuriziwa. Ngamonao. Ngamonao mahala tsa hunu. Tsa pvanu. Ngamonao. Lado pvala ikao mna toli hantsiwa. Hemna gama woyi. Mahala ikao ye Komori ivundzishiwa. Owalezi wavundzishiwa. Ko mdzadze yazaya, ko mbaba yazaya. Utsowona. Utsowona she rumbi. Utsowona she triso. Shaho mahala ikao emna mwana woyi hafanyilwa shitrendwa shinu. Ngamonao mahala ikao wafanya ejitihadi yo bali emna mwana woyi wazungulie naye. Ngamonao. Ngamonao kaya wanu wandru wadhumania wafanye shitrendwa. Ngamonao emna gama ikao ndapvanda pvanu kwezi. Ngamonao. Ngamonao. Wasisi pvanu. Lade toli ikao yanda hekaziziwe mwana. Ngamonao ukaya tsi mahala ya ukaya mndru aparo fikiri ukaya kaduvuriza mwanadamu. Ngapvo ngamonao ukaya yentsi yisa iroha harumwa ila fwaliki. Ngapvo ramba Mwenyezi Mungu ze fikra za uhifadhwi mwana Mkomori zindje ndziani. Ngamonao ukaya monao ukaya Zenyango kadjaro. Zenyango bizo ya. Ndugu hisi, yokaya. Kadjwamba no watoto, sha watoto hamaha, sha yanu mafudjari, haukaya eka hwangalia mahala eka mna mwana havuriziwa ngo hisi, yoka wanu mafudjari ika wadjipanga haundo. Wantsi wana watiti zo ndrabo, wanu wana walona maha mashashi. Sha heli suala linu, wanu wandru waladhimu warumilwa e peine capitale, hauka wandru wapanga, wadjitayarisha, watartibisha, warwa ihitswa, apvo kamdjo ukaya wandru kawona ze akili zahao. Naomba Mwenyezi Mungu, ike shitrendwa shinu, shilo na shawiri, insha Allah.